новаторский проект ю иза. Тахана вай хьошалгӀахь ду Бакаров Руслан волчу. Руслана шен дахарехь шорта къахьегна кӀант ву. Иза вай нохчийн истори, агӀонаш изучать еш, лохуш, юьйцуш, цу тӀехь мелла а кхиамаш хилла болх беш ву. ТӀаккха тахана вай Руслане цхьацца хаттарш а деш, цунна, цо шена хьалха хӀоттийна йолу задача, Ӏалашонаш йовзийта лаьара суна. Руслан, тӀаккха дона, дийцахь, вай нохчийн общественность юй, царна предлагать еш йолу система, идея йовзийтахьа тхуна, Руслан. Вай махкахь къахьоьгуш, истори тӀехь кхиъна лууш къахьоьгуш, дукха Ӏилманчаш бу. Ӏилманчаш боцурш бу. ТӀаккха исторехь, хьуна ма хаьара, истори цхьаммо цхьана агӀор йийзайо, вукхо вукху агӀор йийзайо, делахь и Ӏилман некъа тӀехь ца хилча, и Ӏилман экъан тӀехь ца хилча, и гӀуллакх дӀагӀур долуш дац. Со, ма-дарра аьлча, профессиональный историк вац, профессиональный лингвист вац, со пхьалхо ву. Делахь а, сайн оцу хьола деш, сайн конструкцеш еш, мелла цхьа системность олу вай, цхьа механизм олу, оцу механизм хила еза аьлла хеташ, оцу тӀехь цхьацца ойланаш кхолладелла сан. Руслан, ас цхьа хӀума эр дара, и вай мировой истори эр ду-кх вай, практике кхойча, вай тахана дийне хьаяьнна йолу технологеш эр ду-кх вай, современный информационный технологеш. Уьш вай дуьнен чохь адамаш муха кхаьчна аьлча, и частная инициатива воцу, иштта хьо санна волу нах буй, цхьана хӀуманна ойла йина, шен цхьа, Дела, цхьа сайгара хӀун дика пайда балур хир бара те, и цхьа Ӏалашо кхочуш, я цхьа проблема решить е вали, цхьа нах бовла, цара дона цхьа механизм предложить йо, цхьа технология предложить йо, цундела тахана адамаш, дуьнен чохь дехаш долу адамаша, и мел йолуш йолу технологии, значит, информационный, ду-кх вай, любой, кхин йолу дона корматаллаш ю, иза муха кхоллаелла ю боху историкаш. Иштта дона цхьа нах, частная инициатива цхьа. Уьш дона баккхий Ӏилманчаш ца хуьлу уьш. Цхьана хӀуманна ойла тӀе а яхийтина, тидам тӀе а бахийтина, Дела, нахана цхьа иштта паргӀато йийр яра ас, цхьа аьтто бийр бара ас олий, иштта юкъадовлуш хила даьлла ду боху таханлера йолуш йолу дукха йолу технологеш. Цунна дайна хьан Ӏалашо дика ю, Руслан, тӀаккха хӀинца сан хьоьга дехар дара, и структура хьан йийцахьа цунна, и хьан идея ю, и ахь кховдош йолу и механизм финансирования. Иштта юкъара цу структура йийцахьа, Руслан. Мама, хӀара механизм муха ю аьлча, тахана механизма и ша идея ю иза. И идея муха ю аьлча, идея и хӀун ду? И хӀун ахь лаьтта Ӏоьттича, оцу хӀунна даиман тӀадам ца божаш бахь, даиман иштта шен рогӀехь, рогӀехь, рогӀехь ду, хила латто дезаш ду. ТӀаккха цунах синтар ду, хуьлу, зӀийдиг долу, юха зӀийдигехь синтар хуьлу, юха синтарх дитт хуьлу, оцу диттах кхано цхьа хьаэца цунах пайда хуьлу, пайда оьцу, иштта хьалакхуьуш ду кху заманчохь. Даиман хӀара дуьне кхоьллинчхьана иштта хьадогӀуш ду кху. ХӀинца вай хӀокху пхьалхех ду вай. ХӀара пхьалх хьайиллан бахьана хӀун ду аьлча, хӀокху наха цхьа са йоккхуш. Оха ковра дойр оха, я керт йойр оха, я цхьа рагӀонаш дойр оха. Цунах яьлла йолу са юй, яьлла йолу са оцу фонде аккумулировать деш ю. Иза до, букъ тӀехьа ду-кх, и цех декоративно-художественного литья, дехьа чохьа и цех ю вай хьайоьллуш ду. ХӀара цех металлоконструкция ю. ТӀаккха хьаяьлла йиш кхин дуккха цехаш ю, хьаяллеш дуккха производственный структураш ю, компанеш ю, орамаш, оцу производственный мощность ю вай кхуллуш ю, хӀара цхьаъ кхоьллина ю вай, и алсам и производственный мощность мел кхолло, оцу фондна иза орамаш. И орамаш алсамо хилча, оцу аккумулировать деш, кхузахь яьлла йолу, оцу хӀора производственный структурехь яьлла йолу са юй, оцу фонд юкъе аккумулировать е алсам хуьлу. Продукция, цуьнан перечень йоккха ю хазнех санна. И цхьа цех декоративной художественной литья аьлча, хӀокху махкахь хӀара ю аьлла, цхьаъ-шиъ бен суна хаийла яц, цунах яьлла йолу, цунах хазнех санна йоккха са ер ю, ша иштта прогноз ю. Руслан, со нийса хеттий тӀаккха, шу цехо шорта дона продукция ю шу, ахь цхьаерш ягар а йира, нагахь санна наха дона шуьгара и эцча, аша цхьа дакъа цу болуш болчу пайденах аша фонде хьажош ду и ахча. А фонде задача хӀун ю? Вай нохчийн история, культура, нохчийн мотт баржабан, кхиабан, цу тӀехь дона таллам бан, и Ӏалашо ю-кх и фонд. Я да, хӀинца оха алсам мел болх бо, оха алсам мел продукция арахоьцу, оха тхан ницкъ кхачахь, нагахь санна тахана цех декоративного художественного литья, цех металлоконструкции, производственно-коммерческая фирма «Интерьер, экстерьер», тахана махкахь беш болу белхаш буй вай тахана, востребованный болу белхаш. Производственно-строительные компании далуш долу хӀума дуй, и ду хӀокху юкъахь. Малоэтажное строительство, конструкторское бюро, автозавод диллина, оцу тӀехь и автозавод цхьа перспективехь ю иза ду. ХӀунда аьлча цуьнан цхьа прогноз дика ю цуьнан тахана, тахана хӀинца юьйцур яц вай иза. Но перспектива йолуш хӀума ду цигахь, и фирмаш алсам мел хуьлу, оцу тӀера йолу йолу са оцу фонде аккумулировать ю. Оцу фондо хӀун до? Оцу фондехь шен попечительский совет ю. Тахана хьажалахь, хӀинца вай дагардеш хилча, попечительский совет ю, тахана хӀара нагахь санна хӀара механизм, производственный механизм, хӀара болх бан дӀайолалахь, тхайн прогнозашца, тхайн, нагахь санна, цуьнан тхайн расчёт нийса ю аьлла хета тхуна. ХӀунда аьлча цигахь дукхах дерг, хӀара шадерг организовать деш цхьа хала хӀума дац. Коьрта дерг и социальный механизм ю тахана вайн оьшуш йолу. ХӀара механизм запустить е, социальный механизм оьшу. Адам кхето деза. ХӀара эшарна кхето деза вай. ТӀаккха оьшуш дерг тахана хӀун ду? Тахана студия документальных фильмов юй вай цхьа? Яц. Студия мультипликация юй вай тахана? Яц. Конкурсный проект юй вай цхьа финансировать еш? Яц. Яц. Научный исследованеш хир ю вай, но церан финансовый агӀо ю, и кӀезиг ю чӀогӀа хазнех санна, хӀунда аьлча ас Ӏилманчашца деш долу къамелаш санна, суна хууш ду, ахча делахьара хӀара дан йиш яра, ахча делахьара важа дан йиш яра олий, цара и къамел ду. ТӀаккха театральный студиш юй вай? Уьш юй, нагахь санна вай къам ду, юй, и уьш ю шайна. Печатный изданеш финансирование уьш юй вай? Ю. Студия художественного фильма уьш юй вай? Документальный фильмаш уьш ю, мультипликация уьш ю, конкурс уьш ю. Тахана, масала, Ӏуьйра вай Муса Ахмадов хаарин бов аьлла цхьа телевидение проект ю, хазнех санна чӀогӀа дика проект ю, хазнех санна бах болуш проект ю. Тахана и цхьа статья вай финансировать я, хӀара механизм дӀайолаелча, и цхьа статья цуьнан финансирование елча хьажалахь. 400 юрт ю вай, дӀакхоьссича хӀора юртахь цхьа школа ю вай, юй. Оцу хӀора школехь и хаарин бӀов. Цхьана оцу конкурс юкъехь вай тахана приз хӀоттош хилча, миллион приз хӀоттош хилча, 2 миллион приз хӀоттош хилча, иштта шен цхьа финансирование йолуш и проект дӀайоьдуш хилча, берашна деша луур ду. Нохчийн мотт Ӏамо луур ду. Кхетий, цхьа стимул ю иза. Тахана тӀадам ца божича, синтар кхуьур дац, кампет ца елчи, чано велосипед хӀоккхур яц. Яц, иштта масал ду кхин, но ахчанах дац вай дуьйцу дерг, берана цхьа стимул оьшу цунах. Мотивация. Мотивация оьшу цунах. Тахана беран, тахана хазахеташ дерг хӀун ду, а? Хьажахь, цигахь оццул цхьа приз ю, ас тахана хӀара Ӏамийча, суна кхунах хӀара хир ду, важа хир ду аьлла, иза цхьа, иза цуьнан мотивация ю, цуьнан бизнес-проект ю, цуьнан коьрта чохь хуьлуш ерг ю иза. ТӀаккха нахана юкъахь иштта и сийлахь ву аьлла дуьйцуш, я зорбане тоьхна, я дона школе сурт дӀатоьхча, иза ма ю мотивация, морально-психологический мотивация. И бер кхио деза. И академик кхио везаш ву, бералле дуьйна схьа кхио везаш ву иза. И ас ца боху. Вай къомахь, вай къоман болу наха а ца боху. Кхечу къоман болу наха хӀун боху? Вай санна истори хӀокху дуьнен чохь цхьана къоман яц. Хьажал. Кхечу къоман болу Ӏилманчаш буй, цара боху, цара боху, вай санна истори цхьана къоман яц. А тахана вай оцу историх вай тахана пайда оьцуш дац. Оццул мехала, оццул еза истори ю вай. Цунах пайда оьцуш дац вай. И пайда хӀунда ца оьцу аьлча, вай и документальный фильмаш ца йогӀу дела. Хила ма-еззара документальный фильм яккхар. Оцу документальный фильм цхьана фестивале яхьана, оцу фестивалехьа цунах тоьлла приз яьккхина. ТӀаккха немцаш хьоьжур бу оцу документальный фильм, французаш хьоьжур бу, англичанаш хьоьжур бу, Ӏарбой хьоьжур бу, ша долу хӀокху дуьнен чохь мел долу къам хьоьжур ду, тӀаккха довзур ду вай ма-дарра. Престижный кинофестивалаш ю, престижный премиш ю хӀокху дуьнен чохь, дӀакхоьхьуьйтучу шарахь 200 фестиваль. 200 фестивалей в год проводится как минимум. Миччахьа дӀаяьхьчи тахана, по трудам научных, по научным трудам зарубежных исследователей или местных, или отечественных исследований, цхьа документальный фильм яккхар. Цунах и кино хила ма-еззара шен кхачам болуш, цхьа фестивале яхна, цхьа Оскар яьккхина, и приз хӀокху Нохчийчу яьча, вайн мел престиж ю иза. Вай и яккхалур юй? Яккхалур. ХӀунда аьлча потенциал юй, информационный потенциал вай санна цхьана къоман яц. Вай тахана и приз яьккхича, и призаш йогӀуш хилча, сенсацеш йогӀуш хилча дуьнен чохь, вайн хазнех санна имидж яц къоман. Юй? ХӀокху структуре и Ӏалашо ю. Тхан гӀуллакх и ахча даккхара оцу фонда юкъе охьадиллар ду. Руслан, ну, кхуза тӀетоха дезаш дерг хӀун ду аьлча, иза вай ладугӀуш болу телезрителаш, вай махкахой, цхьаболчара ала тарло, вай ша йолу культура, вай ша долу и талламийн гӀуллакх, научный гӀуллакх доьзна хилча ма гӀуллакхаш дика хир дӀагӀур ма дац аьлла иштта. Церан хаттар кхолладелча, вай дала жоп ду, вай хӀун боху, Ӏедал агӀора, гӀо-накъостал, белхаш хила а беза, беш а бу. Но делахь вай бохург хӀун ду, частная инициатива лахара дуьйна, цхьа работающий механизм юкъахь предлагать еш хӀинца. Хьан проекта, хьан ойла и цу хӀуманна гӀо деш, гӀо-накъостал лоцуш дукха хӀинца доккхуш дерг дуй, вай ца боху ша дерриге, хӀан-хӀа, хӀинца хӀара хӀума ца дича, истори, наука ша дерриге соцур ю, церан болх дӀагӀур бац боху. Дац вай дуьйцуш дерг, вай дуьйцуш дерг хӀун ду, царна гӀо дан цхьа некъаш ду вай, цхьа некъ бу вай, ахь гойтуш берг, ахь предлагать беш берг. Иза а ду коьрта Ӏалашо, иза а ю. Вайна хаа дезаш дерг, на, ас иштта телезритель вуй царна, хьажим цхьа кхетош аьлла ма дезий. Белхаш беш бу, къахьоьгуш бу, Вай ца хилчи, шен белхаш беш, шен къахьоьгур болуш бу. ТӀаккха вай бохуш дерг хӀун ду, вай царна, вай далучу кепара вай накъосталла дийр ду боху. Церан кинош, кино йоккхуш верг, нагахь санна кино йоккхуш хилчи, кинош вай йохур яц, ас йоккхур яц, со специалист вац кино яккха. И кино йоккхучун ахча даккха хьожур ву со боху ас. Документальный фильм хилац цӀа ала лаьа со кхин цхьа а ву. ХӀинца йолуш, бакъдерг дийча, оха йолуш цхьа проект. Вай махкахь вуйша воккха Ӏилманча ву Ӏарби Вагапов. И воккха Ӏилманча хиларна, хӀун ду аьлчи, цо тахана и даккхий къаьмнаш дуй, и даккхий къаьмнаш юккъехь бина научный болх бу цо дӀахьош. Уггара оьшуш болу болх бу иза, къоман меттан орам толлуш, и мичара бу хоуьйтуш, и мичара бу бовзуьйтуш. Цо яздина масех шо хьалха статья ю, «Чеченский язык и финикийский алфавит» аьлла. Оцу тӀехь лаьцна хӀинца кино яккха, хӀара структураш вовшахтухуш ду-кх вай. Цунах ахча вовшахтоьхна, сценарий разработать яйтина специалисты. И специалиста вай къомах хир волуш вац, кино йоккхуш верг. Я англичанин хир ву иза, я немцо хир ву иза, я француз хир ву иза. Социальный заказ цуьнга дӀало вай, ахча финансирование вайгара ю, цо кино йоккху. Цо хьоьга BBC уровнехь кино йоккху цо. Хила ма еза дуьнен чохь лелаш йолу уровень ю кинематография, документальный агӀо. Иштта кино йоккху цо. Но сценарий вай предлагать деш йолу сценарий вайнаг ю. ТӀаьхьарий вогӀуш оцу Ӏарбийн статья тӀе кхочуй, Ӏарбийн статья тӀе кхаьчча, алфавит, элпаш мичара девлла, муха кхолладелла, мича батта юкъе хьаделла, оха дуьненна довзуьйту цо. ТӀаккха вайн имидж ю и хаза нехан санна. Алфавит бохург, это одна из составляющих цивилизации. Къоман цивилизационный структура ю, мотт бу, алфавит ю. Вайна хета алфавит, вай цкъа а хилла яц, вай кхечу алфавиташца цхьаьна лелаш ду вай, вай йоза а ца хилла, вай алфавит а ца хилла. Ӏарбис вай алфавит хилла гойту, вай йоза хилла гойту, оцу элпийн цӀераш а вай маттахь юй гойту. ТӀаккха жима хӀума дуй иза? ТӀаккха цунах лаьцна и фильм яккхийча, хӀокху дуьненахь и фильм йовзийтича, суна хетарехь, Оскар вай хир ю, Ника вай хир ю, хӀунда аьлча оцу статья юкъахь потенциал хаза нехан санна чӀогӀа ю цигахь. Но и фильм яккха дика харж оьшу цигахь. Уггар кӀезга 10 миллион ахча оьшу. Уггар кӀезга. Уровнехь яккха езаш хилча. И цхьа агӀо ю. Фильм цхьа харжийний вай. И харжийна йоьхкича юха ахча ма ду. Цунах пайда ийцина бу. Пайда ийцина. Хьажал. Пайдам, ахчам пайдам, и шадерг уггар коьртаниг имиджевый пайда ду. Юьхь. Къоман юьхь ю цо гойтуш. ХӀинца жамӀ деш дуй вай тахана дина къамел, бакъдолуш суна, со массийтта хьо волчу ван веана вай дуккха къамелаш хилла. ХӀинца ас суна хууш дерг хӀун ду, ас кхийтинарг хӀун ду, хьо хьайн дахарехь къахьоьгуш стаг ву, хьуна вайн нохчийн къам деза, нохчийн истори деза, хьуна вайн нохчийн мотт дона, кхио, цу тӀехь, кхиорел тӀехь болх бан лаьа хьуна, тӀаккха хьан даим хьо, ахь сагатдеш дерг хӀун ду, вай тӀекхуьуш долу, вай кегийрхой буй, вай тӀекхуьуш долу чкъор, царна вай хӀун дуьтур ду бохуш дона, иза а хьан лазам бу, иза а ахь цунна сагатдо, цундела и сайна хаа хуу дела, хӀинца ахь элира хьо научный деятель вац хьо, Ӏилманча а вац хьо, делахь хьо нохчийн къоман кӀант ву, хьуна нохчийн къоман юкъара долу хӀума а деза хьуна, хьуна нохчийн къоман мотт, культура, истори йовзийта а лаьа нахана. Цу тӀехь къахьега лууш ву хьо. Ахь бина белхаш бу суна хаьа, цхьацца роликаш яьккхина ахь, цхьа харжа а йина ахь, тӀаккха дона цхьацца статья язъеш, цхьацца, цхьа научный тоба, общественность йолу тоба ю, цаьрца, хьо декъашхо а ву царна, иштта цхьа белхаш беш ду шу. Цундела ас дона вывод йо, хьо санна болу нахана гӀо-накъосталла дан деза, гӀо оьшу. А хӀу гӀо ду иза? Хьо-м хьайн кхача а, хьайн дона рицкъ даккха хьан дона корматалла ю, а нахе доьхуш орца а дац, делахь вай тахана хӀун боху? Тахана хьайн корматаллица, хьайн дона белхашца, нагахь санна наха дона, вай бахархоша хьоьгара продукци эцча, ахь хьайна тӀе йолуш йолу са цхьа агӀо дона, хӀокху балхана дохьуьйтур ду, хьажор ду аьлла, иштта кхайкхам бина ахь, цундела соьга хаьттича хьуна гӀо дан деза, тӀаккха сайл долчу агӀора сан накъосташа оха кхайкхам бийр бу тхайн дона махкахь бовзуш болу нахе, тхоьга хьовсуш болу, ладугӀуш болу нахе, оха кхайкхам бо, хӀокху Русланигара, хӀокхо еш йолу, хӀокху цеххахь продукци эцар, и дехар ду, и кхайкхам бу тхан дона, хӀунда аьлча вай, Дала мукъалахь, вай теш ду, хӀокху Руслан, хӀокху цуьнан накъостий, накъосташа, цара шайн тӀеяьлла йолу са, цара хӀокху дикачу балхана и хьажор ду аьлла, теш а ду тхо, цундела иштта тхан кхайкхам бу-кх дона. Делахь, Руслан, хьан пурбанца вай тахана вай вовшахкхетар дерзор ду вай. Мамат, дерзаре цхьа хӀума ала суна, аьлча тӀера. Вай цхьана де Дала мукъалахь ахча доьхуш дац. Вай ахча даккха гӀерташ ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа, вайгара продукци эцахьара аьлла, и дехарш ца до. И дехарш ца до. Делахь а, и эцча, цунах хиндерг и болх, и бовзийта, и нигат ду. Делахь соьгахь хӀара ахь ков эцахьара, ахь хӀун яхьдиниг эцахьара, ас цу тӀера са оцу тӀе йогӀуьйтур аьлла, и дехарш ца до. И дехарш деш лелар а дац вай, Дала мукъалахь ду. Делахь хӀора сага шена, шен даго бохучун тӀера шен нагахь санна къобалдой цо иза. Шен даго къобалдой цо иза, цо оьцур ду. Даго къобал ца дой и, шена ца лаьа и цунна и дан, тӀаккха вай цунна билла бехк бац. Шена луъучуьнгахь ков эца а йиш ю цунна, шена луъучуьнгахь дон гӀант эца а йиш ю, шена лууш йолу металлоконструкция а йиш ю, шена луъург дан йиш йолуш ву и, вай дехарш цаьрга ца до. Делахь хӀара болх дӀабовзийта, хӀара болх тхо беш болийна бу, хӀара болх бан леррина ду, дийна мел ду, Дала делла хьекъал чохь тхо мел ду, Дала мукъалахь хӀара болх дӀакхоьхьур бу, иштта хӀара дог-ойла ю-кх Дала мукъалахь, Мухьаммад. Руслан, шу Дала аьтто бойла, шу дика хӀуманна арадойла ду, Дала шуна гӀо дойла, Дала шу кадаккхийла. Аша беш берг бакъалла а вай махкан, вай нохчийн къоман оьшуш хӀума ду. Со теш ву, аша беш болу болх, хӀара Ӏалашо, хӀара шу кхочуш хир ю аьлла дон чӀогӀа теш ву, чӀогӀа сан лаам бара и бакъдерг аьлча, шу Дала аьтто бойла цу некъа тӀехь. ТӀаккха лараме ладугӀурхой, вай таханлера кхеташо дӀаерзайо, вай тахана хьошалгӀахь дара, Руслан волчохь. ТӀаккха вай Ӏалашо хӀун яра аьлча, хӀокхо беш болу болх дӀабовзийтар, хӀокхо арадаьккхина долу хӀума дӀадовзийта. ХӀунда аьлча вай нохчийн къоман пайда хир ду аьлла хета, тхайна хета дела, цундела тахана иштта даьхкина, Руслан волчу хьошалгӀа даьхкина дара тхан. Дала тӀаьхье беркате йойла, шу массеран Ӏадика йойла.